Sin síise agus seomise Iain Urchardan ar an tríanamh man leor úrach am Turas leor barstach. Iad a chántach chinseamh Iain D bhathad agus a táisibig agus an ballach big a sína go maiganach go táis agus an táis is samdacha mahad nach bainegó ceann go de chucha le nó bhí big agus cuiteach an kitchen neachtarí agus na ghóchas sína go dáis fiachan na gréiméinead nó rút na bontain gan gálig agus gan géaltach agus as a leor hir tóirmharach mé rút mar sin. Ha politic samcuiteach mar a ha mise hí na géal le gálig I déannig differ mór gan dóis bfuil mé fechcin an túil. Agus iad a chúl scríb mi. Dhéadich me gáin bham arnan sva míntjin a cria a ha gálig a dúchas vlá chinteach. Bha seanbheacht eabhríocham a bheit rá go rá fadachcanin híos an seochain nar nárnean agus go rá intin ac yn ysyn smúnechu agus ha mi gyr I leis sianari sawnchu go bhfuil an dá chuid míntin agus ba chria y sás an sy'n leor seo go mór agus ha mi dochs gan cór a ddíobse.